Í kvöld ég með veislu og þemað bíómynda þema og við ætlum að fara að græja pop af því að það þarf alltaf alltaf no pop í þemað í bíó. Þannig að ég ætla að sýna ykkur hérna, ég ætla að fara að skella poppinu í gang. Svona, nú ætla ég að sýna ykkur hvernig ég græja blöðruvönd, geymi bara hækjurnar hérna, svo þetta ekki. Herra, við skulum prófa þetta eins og enn, ég ætla hérna að græja blöðruvönd með ykkur og kannski segja ykkur líka stuttlega frá því hvað kom fyrir, þar sem þið eru mörg að spyrja af hverju ég hérna komin í gifs og hækjur, þá var ég svolítið í fjallgöngu og ég sem ætla að vera svo ótrúlega duglega að fara í fjallgöngur í sumar, prófa að fara upp Nýfjöll. Og ég datt rosalega illa og það endaði á því að ég bara braut ökklann. Þannig að nú er ég bara að vera að taka þér rólega. Svo. Nú þarf alltaf að hoppa á milli af því að ég má ekki stíga alltaf mikið í fótinn. Ég fæk að heyra það þegar ég fór upp á spítala um daginn að ég væri ekki að nota hækjurnar nóg mikið. Svona. Ég finnum bara hér, aftur að tökum smá pásu, klárt hérna fyrir kvöldið, komum sjúklega góð popplikt. Það er besta hérna. Ég var að sýna ykkur.